Zien sienx Yesu mienh mbiuv benx da'hmz ginc. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv zuov jienv Ziouv nzuonx. Zuov jienv Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo sienx Yesu nyei mienh mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Naaic mbuo nyei hoc-dauh hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih nyungc hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv hnamv taux gorngv mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo. Zien-zien sienx Yesu mienh naaic maaih mbiuv nyei. Liuz mbuo naaic gaax mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo maaih mbiuv oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv zuqc cai, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv, Baulo ninh gorngv oc, ninh gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei, Singx Lingh oc caux mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc oc, mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zuqc cai nyei aqv. Se gorngv mbuo zuqc cai gorngv mbuo gengh sienx fai mv sienx nor, mbuo zuqc zaah mangc deix, mangc longx deix, dorh mbuo hoqc mv deix 10 nyungc mbiuv daaih zoux gingx mangc taux mbuo nyei maengc. Weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo nyei lingh wuonh naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei. Liuz mbuo yaac ziangh Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 taux 24 oc. Sienx Yesu mienh naaic mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc mbuo maaih zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Weic naaiv mbuo buatc oc, zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ei Ging-Sou nyungc Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo nzuonx seix, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix nor, buatc ninh mbuo maaih orn-lorqc gorx, ninh mbuo haaix dauh gorngv ninh mbuo mangc mv duqv nzuonx seix aqv, mangc mv duqv nzuonx seix weic zuqc hnyouv ninh mbuo oix caux Tin-Hungh yiem wuov yietc liuz yietc seix yiem wuov tin-dorngh oc. Mbuo juangc jienv hoqc mv norm hoc-dauh nor, domh hoc-dauh gorngv sienx Tin-Hungh mienh mbiuv naaic mouz deic weic bun mbuo oix zaah mbuo ganh. Mv deix ziex nyungc naaiv mv zeiz gorngv cai taux, mv baac zaah taux mbuo ganh, kauv mbuo ganh nyei hnyouv, dorh mbuo hoqc nyei daaih. Mv deix mbiuv mangc gaax mbuo nyei maengc naaic maaih mv deix mbiuv nyei fai, liuz bun cing gorngv mbuo sienx Yesu fai mv sienx Yesu naaic mengh nyei oc. Hnangv Baulo gorngv nor, yiem mbuox Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv mbuo zuqc kauv mbuo ganh oc, mangc gaax mbuo sienx fai mv sienx mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc mbuo hiuv duqv oc, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'hmz yiemc oc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv zien-zien sienx Yesu mienh maaih mv deix mbiuv, maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Haaix dauh sienx Yesu mienh oix zuqc maaih dongh jiu tong caux Tin-Hungh oc, weic zuqc zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv zipv Yesu nyei, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing nzengc mienh daaih oc. Hnangv nor nor mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong oc. Naaiv da'yietv nyungc mbiuv. Da'nyeic nyungc mbiuv naaic mbuo simv nqoi zuiz, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Naaic yaac benx nyungc mbiuv oc. Zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo daic yiem zuiz oc, mbuo ziangh weic Ziouv. Naaic da'nyeic nyungc mbiuv. Da'faam nyungc mbiuv oc, mbuo muangx Ziouv nyei waac fai mbuo ei Ziouv nyei waac. Sienx Tin-Hungh nyei mienh ei Ziouv nyei waac. Corc mbuo mv ei Ziouv waac naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv sienx Tin-Hungh oc, sienx ei nyei mienh. Jiex daaih da'feix nyungc oc, mbuo hoqc taux zien sienx Tin-Hungh mienh maaih mbiuv nyei oc, mbuo mv guei baamh gen, mv hnamv baamh gen. Mbuo nyei hnamv naaic, mbuo nyei hnyouv yiem haaix oc, nor gorngv haaix nyungc jienv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem haaix, mbuo hnamv taux wuov gauh camv. Weic naaiv Yesu gorngv heuc mbuo oc, mv dungx hnamv baamh gen nyei, oix zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh nor, mbuo nyei hnamv naaic yiem wuov oc, mbuo hnamv yietc liuz nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav jiex jienv mingh hnangv oc. Naaiv hnangv mbuo jiex jauv nyei dorngx oc, yietc liuz dorngx yiem wuov tin-dorngh hnangv mbuo baaux nyei nzung diuh diuh nor. Ih hnoi benx wuov da'hmz nyungc mbiuv oc, zuov Ziouv nzuonx. Zuov Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo. Se gorngv mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc juoqc setv, maaih nyungc fiem-fingx oc. Liuz nor, da'nyeic, borqv jienv mingh buoqc zaangc oc, dieh norm buoqc zaangc nor, hnamv sienx Yesu gorx-youz, liuz duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, duqv Singx Lingh gunv dorh goux, liuz haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien, liuz duqv diev kouv weic kuv fienx. Mv deix 10 nyungc mbiuv naaiv mbuo mangc taux, se gorngv mbuo maaih mv deix mbiuv bun cing gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ih hnoi oc, zien sienx Yesu mienh mbiuv, mbuo mangc taux gorngv zuov jienv Ziouv nzuonx oc, buo yiemc Ging-Sou. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'nyeic mingh taux da'faam, Tidatc Sou da'nyeic zaang 13 yiemc, da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc taux 14 yiemc. Corc mbuo koi daaih nor fai koi hingh nor mbuo muangx jienv doqc duqv mi'aqv. Koi hingh nor koi daaih mbuo mangc jienv doqc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc. Naaiv Yo^han gorngv, hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu wuov nor, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Tidatc Sou mbuo buatc oc, Baulo ninh fiev daaih gorngv da'nyeic, Tidatc Sou da'nyeic zaang 13 yiemc gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih, aengx daaih doix da'nyeic nzunc oc. Da'yietv jiex nzunc ninh daaih njoux mbuo, ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Da'nyeic nzunc ninh daaih oc, daaih dorh mbuo nzuonx mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc taux 14 yiemc oc, ndaauv nyei ninh hnangv nor gorngv, Mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi se hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh yietc zungv zuqc douz buov yuqc, ndau yaac yiem ndau-beih nyei yietc nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Naaiv deix yietc zungv oix hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc mienh, yaac gan longx Tin-Hungh, zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi taux, yaac oix zuqc longc hnyouv zoux bun wuov norm hnoi daaih siepv. Wuov norm hnoi lungh zungv oix zuqc douz buov qui nzengc. Yiem lungh nyei nyungc-nyungc yaac zuqc douz buov qui nzengc. Mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo zuov jienv naaiv deix sic cuotv, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc. Maiv maaih dorngx nqemh yaac caux ninh horpc. Ninh gorngv, mbuo mv hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih, mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih naaiv nyungc ngorc, maaih naaiv nyungc zuov jienv Yesu. Liuz zuov jienv nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Yiem naaiv baamh gen hnoi mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Sienx Ziouv nyei mienh yietc nyungc mbiuv se yie mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih dorh yie mbuo, Zaangc Diex. Maaih deix ninh mbuo zuov mv duqv, ninh mbuo nzuonx seix. M'deix ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mv gunv gorngv ninh mbuo sin zuqc biopv njiec, ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Mv baac taux Ziouv daaih da'nyeic wuov nzunc, ninh mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Ziouv daaih. Te^saa^lo^ni^gaa Sou gorngv jienv mengh nyei, ninh mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Ziouv daaih, ninh mbuo daic mingh nyei mienh nyei sin, ninh mbuo aengx nangh daaih gapv ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin, dongh ziangh jienv nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo duqv goiv yienc daaih buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo ngorc taux mv hnoi. Yiem naaiv Lomaa Sou, Baulo ninh gorngv, mv daan yie mbuo ganh ngorc hnangv, daan sienx Ziouv mienh ngorc hnangv, lungh ndiev zeix daaih nyei ga'naaiv weic zuqc zuqc zuiz hoic, Zaangc Diex. Ninh mbuo njunh jienv diev, njunh jienv ngorc taux mv norm hnoi, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo zuov taux mv norm hnoi. Zuov nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh kouv nyei. Mv baac Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei maengc, orn ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, nunz ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo benx Ziouv naamh nyouz, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Ziouv hnamv ninh mbuo. Mv baac dongh ninh mbuo buangh nyei, ninh mbuo diev nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih zoux cing-nzengc. Weic zuqc mv gunv gorngv ninh mbuo nyei maengc zuqc haaix nyungc douz sinx, Zaangc Diex, douz gauh seix gauh sinx bun ninh mbuo gauh haih cing-nzengc. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc yie mbuo mbenc ziangx, Zaangc Diex. Zien jiem zuov zuqc nongc douz sinx. Weic naaiv yie mbuo yiem naaiv seix zaangc buangh nyei nyungc-nyungc sinx taux yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv, haih yiem Ziouv nza'hmien, haih souv dingc yiem Ziouv nza'hmien, zuov jienv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv waac Ging-Sou. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh oc, mbuo maaih mbiuv, mbuo maaih zorng-zengx gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv benx da'hmz nyungc mbiuv fai gorngv da'hmz nyungc zorng-zengx naaic, gorngv mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx. Zuov jienv Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo sienx Yesu mienh mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv baamh gen naaiv mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo yiem caamx baav yietc liuz nyei dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo gengh maaih lamh hnamv oc. Maaih lamh hnamv weic mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo naaic, mbuo maaih naaiv nyungc maaih lamh hnamv naaic, mv gunv maaih haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc fai oc, mbuo gengh maaih naaiv nyungc maaih lamh hnamv dongh mienh mv haih zorqv duqv, dongh mienh mv haih bieqc hnyouv nyei. Zuov jienv Ziouv nyei ziangh hoc, Yo^han ninh gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh oix zuqc ganh zoux cing-nzengc, goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc, mbuo zuov jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ziangh zuangv Yesu Giduc. Mbuo caux ninh maaih jiu tong, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac, mbuo zoux cing-nzengc, mbuo mv guei baamh gen. Naaiv nor ninh waac gorngv mbuo, mouz laanh mienh mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, yie za'gengh hnamv Yesu gorx, naaiv mbuo hnangv nor, yie za'gengh hnamv Yesu gorx liuz, yie za'gengh zuov maiv duqv buangh Yesu hmien doix hmien. Naaiv naaic mbuo naaic taux naaic hnangv nor nyei, weic zuqc se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zien sienx Yesu mienh, mbuo maaih nyungc mbiuv oc, mbuo gengh hnamv gorx Tin-Hungh, mbuo zuov mv duqv da'nyeic dongh Yesu daaih nzunc hmien doix hmien duqv buangh ninh. Se gorngv ndaangc Yesu daaih mbuo buangh ninh nor, mbuo nzuonx seix wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv buangh ninh, mbuo gengh hnamv zaaic. Mbuo gengh zuov duqv taux norm ziangh hoc. Maaih mienh gorngv hnangv nor gorngv naaic, haaix jangx gorngv daaih haaix jangx mbuo maengc oix maengc nangv zeiz oc. Mbuo cuotv seix nzuonx seix naaic Tin-Hungh hiuv duqv nzengc ziangh hoc. Mbuo mv hiuv hnangv, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Weic zuqc ninh gorngv ninh mv gaengh zeix lungh zeix ndau ninh zungv hiuv duqv mbuo. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo gengh haiz zuov maiv duqv oix nzuonx buangh Tin-Hungh, oix nzuonx mbuo yietc liuz nyei biauv. Mbuo baaux nyei nzung mouz diuh nzung gorngv mbuo mangc mv duqv taux mbuo buangh Tin-Hungh aqv. Weic duqv buatc Yesu hinc cuotv wuov zanc, Ging-Sou gorngv weic duqv buatc Yesu hinc cuotv wuov zanc, mbuo za'gengh buatc Yesu hnangv haaix nor, mbuo yaac buatc ninh hnangv wuov nor. Ih zanc naaiv mbuo buatc taux mbuo baaux mv diuh nzung mbuo gorngv, Tov bun yie nyei m'zing haih mangc duqv buatc Ziouv oc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv tong taux Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv. Mbuo buatc nyei Mose ninh gorngv, Tov buatc Tin-Hungh oc, cing-nzengc haic Tin-Hungh, mbuo zuiz-mienh mbuo mv haih mangc taux. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh sai-gorx, ninh gong-zoh mbuo duqv buatc taux, fiev taux mbuox mbuo. Ih zanc mbuo buatc taux Yesu, mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic, Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic, mbuo buatc tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Mv baac maaih hnoi mbuo duqv buatc ninh hmien doix hmien caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Buo nyungc mbuo buatc oc, se gorngv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc nor, Yesu gengh daaih, mbuo gengh buatc ninh, mbuo yaac a'goiv yienc daaih hnangv ninh nor. Se gorngv mbuo doqc taux Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang da'hmz zaang, mbuo buatc duqv cing gorx. Se gorngv mbuo haaix dauh mv buatc taux cing nor, mbuo nzuonx mingh doqc mv deix i zaang Ging-Sou. Mbuo za'gengh maaih lamh hnamv dorngx haic. Baulo ninh gorngv mbuox Tidatc Sou, yiem Tidatc Sou ninh gorngv, Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv maaih lamh hnamv nyei, maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc. Mbuo mienh waac gorngv daaih gengh mv gaux gorx mv fungc aqv. Maaih lamh hnamv nyei orn-lorqc nor, naaic gengh liangv gorx taux mbuo mienh nyei fingx. Mv baac Janx nyei waac naaic blessed hope. Gengh dongh mbuo gengh hnamv zaaic mbuo nyei maengc naaic, mbuo gengh hnamv taux norm dorngx gengh maaih orn-lorqc jiex, gengh maaih dongh njien-youh jiex, a'hneiv jiex nyei maaih lamh hnamv oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo hnamv zaaic aqv, mbuo gengh hnamv zaaic dongh Yesu nzuonx hnoi naaic, dongh hlo jiex wuov dauh Tin-Hungh, dongh ninh oc zeix mbuo daaih wuov dauh, mbuo duqv buatc ninh hmien doix hmien. Naaic mbuo gengh hnamv zaaic dangh oc. Zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh oc. Naaiv baamh gen mv zeiz mbuo yiem mingh nyei dorngx. Mbuo zuov jienv oc, Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo. Maaih deix zuov gorx hnangv yie gorngv nor, maaih deix Yesu ninh laengz jienv oc, ninh gorngv ninh liuc leiz ziangx daaih dorh mbuo. Ninh gorngv liuz 2000 hnyangx jiex daaih aqv. Maaih deix ninh mbuo zuov mv duqv ninh mbuo daic mi'aqv oc. Mv gunv ninh mbuo zuov mv duqv ninh mbuo daic, mv baac ninh mbuo daic wuov norm ziangh hoc hnangv Baulo gorngv nor, ninh mbuo duqv zuangx njiec ndau mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo lorqc gorngv mbuo biopv nor, mv baac naaic mv zeiz Ging-Sou nyei waac oc. Biopv naaic mv zeiz Ging-Sou waac, Ging-Sou naaic zuangx. Hnangv gaeng-zuangx nor, Janx nyei waac gorngv gaeng-zuangx. Hnangv gaeng-zuangx nor, mbuo zuangx njiec ndau mingh, ninh nor dingc hnoi aengx ninh aengx cuotv daaih. Sorng mbuo mv zuangx njiec ndau nor, mv maaih siang nyei cuotv daaih. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor oc. Ging-Sou nyei waac naaic mbuo doqc nor mbuo buatc mengh nyei hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh naaic maaih deix zuov gorngv ninh mbuo daic mi'aqv oc. Mv baac ninh mbuo daic nor hoc qiex dangx nor coc ninh mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo buatc taux. Mv daan gorngv yie wuov butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv oc, ninh daic ninh nyei fin-mienh dorh jienv ninh nyei lingh wuonh mingh orn-lorqc nyei huingx. Mv gunv gorngv ninh nyei sin biopv njiec ndau hnangv butv-zoih mienh naaic biopv njiec ndau. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc wuov, Yesu gorngv, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. Baulo ninh gorngv, Haaix zanc qiex dangx ziouc duqv caux Tin-Hungh yiem aqv. Haaix nyungc duqv caux Tin-Hungh yiem oc? Meih sin biopv njiec ndau, haaix nyungc duqv caux Tin-Hungh yiem oc? Meih nyei lingh wuonh oc, dongh Tin-Hungh bun nyei qiex bun meih oc, liuz nzuonx taux Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh, dingc hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, meih nyei lingh wuonh aengx caux jienv ninh daaih. Liuz wuov hnoi nor meih nyei sin oc, Ging-Sou ninh gorngv aengx nangh daaih. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh maaih deix gorngv, Mbuo daic liuz hnangv nor zoux baac lorqc. Mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, weic zuqc Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv gorngv, sorng mbuo daic liuz mv nangh daaih naaic hnangv nor maaih lamh hnamv dorngx. Baulo gorngv, haaix dauh gorngv ninh njaaux taux ninh gorngv mbuo daic liuz aengx mv nangh daaih, Yesu daic liuz mv nangh daaih, mbuo sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic liuz mv nangh daaih naaic, mbuo gengh maiv lamh longc. Sienx maiv lamh longc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv naaic, haaix nyungc zaangc zienh nyei mienh baac mbuo daic liuz daic mi'aqv. Mbuo nyei Ziouv nduqc nyungc hnangv daic liuz nangh daaih. Nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh, mbuo zaangc zienh duqv Tin-Hungh oc, mbuo nyei Ziouv daaih lorz mbuo. Naaiv naaiv benx unique, benx ganh nyungc gorngv maiv maaih yietc fingx mienh ninh mbuo zaangc nyei zienh hnangv mbuo zaangc dauh Ziouv. Yaac hnangv yaac maiv maaih yietc nyungc zaangc nyei zienh ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo haih duqv nangh daaih caux ninh mbuo Ziouv yiem. Kungx mbuo nyei Ziouv nduqc dauh gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor hnangv. Ziangh jienv nyei mienh aeqv, mbuo buatc taux mbuo zuqc ging jienv hnyouv hnoi-hnoi zuov jienv. Zuov jienv nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc zoux gong dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux yiem naaiv baamh gen. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo nzuonx seix mienh gorngv ninh mbuo zoux ziangx gong mi'aqv. Mbuo zuqc naaic gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc gong weic Tin-Hungh. Mbuo zoux haaix nyungc gong dongh mbuo haih zoux nyei weic Tin-Hungh. Maaih deix oc, mbuo nyei ziangh seix Tin-Hungh bun mbuo ziangh 70 hnyangx, 80 hnyangx, 60 hnyangx. Mv zeiz gorngv ziangh duqv ndongc haaix ndaauv, mv baac ziangh duqv ndongc haaix buangv. Yesu mbuo buatc taux ninh ziangh buangv ninh nyei maengc oc, 30 hnyangx, 33 hnyangx ninh nzuonx seix oc, 3 hnyangx zoux Tin-Hungh gong, ziangh buangv mienh mv zeiz ndaauv. Maaih camv gorngv ninh mbuo ndaauv maaih mv buangv oc. Hnangv nor mbuo mangc gaax, dongh mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux gorngv zoux gong ziangx Tin-Hungh dorh nzuonx naaic, mbuo mangc Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang 20 taux 27 naaic, maaih nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv, meih zoux gong ziangx Tin-Hungh dorh meih nzuonx aqv. Mbuo zoux mv gaengh ziangx, Baulo ninh gorngv jienv mengh oc, yie haiz mangc mv duqv oix caux Tin-Hungh yiem aqv. Mv baac corc yie maaih gong zoux mv gaengh ziangx nor, yie yaac oix yiem naaiv, bun yie haih zoux deix gong weic Tin-Hungh. Mv baac zorqv yie zoux ziangx nor, yie mangc duqv caux Tin-Hungh yiem aqv. Maaih naaiv nyungc hnamv, maaih naaiv nyungc zuov nyei mienh oc, mbuo zoux sic, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuangv Yesu camv faaux yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo ngorc taux Tin-Hungh, mbuo lorz taux Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih hnyouv zuov jienv Ziouv oc, naaiv benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx sienx Yesu nyei mienh. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei oc, taux buo nyungc. Ziouv ganh laengz jienv oc, ninh oix nzuonx daaih dorh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv nyei hnoi daaih fatv. Da'faam nyungc oc, mbuo hnangv nor mbenc jienv mbuo nyei hnyouv zuov jienv dorh Ziouv daaih nyei ziangh hoc. Liuz nor mbuo hnangv nor mbenc ziangx mbuo nyei maengc oc. Hnangv yie gorngv nor, nyei youz zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc mingh wuic, nzuonx daaih nyei maa mbuo naaic gaax ninh hoqc duqv haaix nyungc. Ninh gorngv hoqc duqv yietc joux waac, hoqc duqv yietc diuh nzung, yietc nqanx nzung, gorngv naaic gaax mbenc ziangx aqv fai? Ninh gorngv mbenc ziangx aqv fai? Se gorngv ih hnoi oc, Yesu nzuonx daaih, ninh haih hiuv duqv joux waac nyei oc, mv baac ninh ganh mv mbenc ziangx ninh nyei maengc. Ninh mingh wuic nzuonx daaih hoqc tov naaic hnangv, mv baac ninh mv mbenc. Zuov taux ninh aav lamh daic aqv, bueix jienv wuov, meix naaic gaax ninh, meih mbenc ziangx aqv fai? Ninh gorngv mv gaengh mbenc ziangx. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun ninh corc maaih qiex tauv jienv liuz, ninh haih maaih qangx zipv Tin-Hungh. Mbuo maaih camv nyei oc, mbuo deix baav naaic mbuo mv hiuv duqv. Mbuo nyei ziangh hoc naaic, Yesu haaix zanc daaih mbuo yaac mv hiuv duqv. Mv maaih haaix nyungc zuqc cuotv daaih yiem mbu'ndongx naaic Yesu daaih. Mbuo nyei maengc mv maaih gorngv mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun mbuo maaih njang hnoi, Tin-Hungh bun mbuo maaih ih zanc hnangv. Da'yietv mbuo mangc taux Ziouv ganh laengz jienv aengx daaih. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux yie, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Ninh gorngv mv maaih, yie zungv mbuox mbuo, maaih se daaih mbuox. Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo haiz yiemc Ging-Sou camv nyei oc, mienh nzuonx seix ziangh hoc. Yiem Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc, nzuonx seix ziangh hoc nor mbuo gorngv yiemc Ging-Sou daaih orn mienh hnyouv. Mv baac yiemc Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv mienh nzuonx seix daaih orn ninh mbuo hnyouv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Yesu ninh laengz jienv gorngv oc, ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx liuz, ninh aengx nzuonx daaih. Da'yietv jiex nzunc ninh daaih liuz, daaih njoux mbuo liuz, ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Hnangv nor, doix-doix mienh, gitv-gitv lungh ndiev mienh, fingx-fingx mienh naaic, ninh mbuo zuov jienv dongh norm ziangh hoc, Yesu nzuonx nyei ziangh hoc. Mbuo nzuonx seix norm ziangh hoc naaic, mbuo mv gaengh duqv siang-sin oc. Mbuo nyei sin biopv njiec ndau mi'aqv, yiem jienv ndau. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem oc. Mv baac Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo dongh norm nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh oc, duqv goiv yienc siang-sin naaic dongh naaic aqv. Liuz ziangh jienv nyei mienh dongh Yesu nzuonx nyei ziangh hoc, ziangh jienv mienh naaic dongh norm ziangh hoc ninh mbuo duqv siang-sin. Ging-Sou gorngv hnangv nqipv m'zing nor, goiv yienc nzengc buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Naaiv mbuo buatc taux Yesu ganh laengz jienv ninh aengx nzuonx daaih dorh sienx ninh nyei mienh, doix-doix sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuov jienv norm hnoi daic mingh wuov deix oc nyei lingh wuonh ninh mbuo caux Ziouv yiem mi'aqv. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei mv gaengh duqv siang-sin, mv baac ninh mbuo zuov jienv sin zuqc zuangx njiec ga'ndiev ndau mingh. Corc mbuo doqc taux Ko^lin^to Sou naaic mengh gorngv hnangv nyim nor, nyim naaic mv zuangx njiec, mv haih guqc nyaah cuotv daaih, mv baac nyim naaic zuqc zuangx njiec, mbuo nyei sin yaac zuqc zuangx njiec ga'ndiev. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ei jienv Ging-Sou naaic mbuo mv buov oc. Sortv douz zieqc nor daaih mv benx haaix nyungc, mv baac mbuo ziangh nyei seix naaic mbuo mv buov, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin aengx nangh daaih hnangv zuangx nor. Haaix dauh buov liuz nyim aengx mingh zuangx njiec? Mv maaih haaix dauh buov liuz nyim zuangx njiec. Buov naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv nzunc nzunc zuqc douz buov naaic dingc zuiz. Aa^gan oc, zoux zaqc nimc liuz ga'naaiv, ninh mbuo zong daic buov ninh. So^ndom Go^mo^laa zoux zuiz, zoux mv cing-nzengc nyei zuiz, zuqc douz buov. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem deic nyuoqc zuqc douz buov. Zien nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc longc douz sinx waac-fangx gorngv nor. Mv baac longc douz sinx naaic mv zeiz gorngv buov qui. Mbuo zuqc bun mbuo nyei sin nzuonx loz hnangv nzuonx Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, liuz nor bun mbuo nyei sin aengx nangh daaih hnangv zuangx njiec ndau liuz aengx nangh daaih. Naaiv zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc duqv cing nyei oc. Yiem naaiv naaic, yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh mienh horpc zuqc jangx zuqc yiemc Ging-Sou oc. Ninh gorngv wuov zanc, naaiv gorngv taux Yesu nzuonx da'nyeic nzunc oc, wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem tin-dorngh njiec daaih. Yesu nzuonx da'nyeic nzunc oc, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh wuov deix ziouc faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux ninh yiem. Corc mbuo mangc longx daaih gorngv wuov zanc Ziouv daaih nyei ziangh hoc, Mbuo buatc lorqc, sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix aengx nangh daaih. Mbuo buatc taux mbuo nyei sin aengx nangh daaih nyei aqv. Sienx liuz Tin-Hungh mienh daic liuz biopv njiec ndau deix sin aengx nangh daaih. Hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh longc nie nanv meih daaih biomv qiex bun meih, meih benx dauh mienh. Ih zanc meih nyei sin aengx nzuonx nie mingh oc, ninh aengx haih bun nangh daaih aengx gapv meih lingh wuonh hnangv zinh ndaangc ninh zoux daauh doix mienh nor. Naaiv mbuo buatc duqv cing nyei. Ging-Sou naaic zorngv mbuo mangc duqv buatc tong nyei Ging-Sou, mbuo mangc duqv buatc gormx nyei Ging-Sou naaic, Ging-Sou naaic maaih yietv maaih nyeic gorx. Mbuo buatc oc, gengh mengh baeqc gorx ninh zoux nyei jauv naaic, Tin-Hungh nyei waac gengh mengh gorx. Zinh ndaangc ninh nanv nie daaih biomv ninh qiex bieqc mingh. Mv baac mbuo daic coc mbuo nyei maengc oc, aengx nzuonx nie, mbuo nyei qiex nzuonx tin-dorngh mingh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh daaih oc, mbuo deix qiex oc, ninh daaih taux mbuo nyei sin aengx nangh daaih aengx gapv nzunc mbuo nyei sin aengx benx siang-sin daaih, weic zuqc loz nyei sin oc, mbuo zuqc zuiz, zuqc daic. Liuz siang-sin oc, maaih siang-sin mienh mv haih baamz zuiz oc. Mbuo buatc taux naaic mengh gorx Bide ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Ging-Sou gorngv jienv mengh gorx Ziouv aengx daaih nyei hnoi, naaiv benx dongh ziangh hoc dongh Ziouv dorh sienx Yesu nyei mienh nzuonx tin-dorngh oc. Janx nyei waac heuc rapture. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei, benx ziangh hoc dongh ninh daaih dorh sienx Tin-Hungh mienh, yaac benx ziangh hoc ninh daaih dingc dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, mbuo zoux tov doqc Laauc Yaangh Sou yiem 4 zaang mingh taux 20 zaang naaic mbuo buatc taux aqv. 4 zaang 20 zaang naaic ninh gorngv taux dongh norm ziangh hoc aqv, dongh Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv daaih nyei ziangh hoc daic mingh nyei mienh nangh daaih oc. Liuz ziangh jienv mienh goiv yienc daaih caux Tin-Hungh yiem wuov 7 hnyangx, yiem wuov 7 hnyangx baamh gen 3 hnyangx maaih baengh orn nyei naaiv baamh gen 3 hnyangx bienx oc, mbuo buatc taux maaih kouv naanc nyei sic naaiv. Corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 4 zaang mingh taux 20 zaang naaic mbuo buatc duqv cing dongh deix sic cuotv daaih, m'deix sic naaic mv gaengh cuotv oc. Weic naaic ninh se gorngv taux mv gaengh cuotv nyei sic. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, yiem Laauc Yaangh Sou naaic hnangv nor. Laauc Yaangh Sou naaic mbuo buatc taux mingh wuov douc naaic mbuo buatc nyei. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang oc, 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc gorngv duqv mengh gorx taux naaiv oc. Mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Yiem Bide nyei ziangh hoc caux ih gitv lungh ndiev ziangh hoc fih hnangv nyei, mienh camv nyei ki Tin-Hungh oc. Ninh gorngv, mbuo gorngv Tin-Hungh oix daaih dorh mbuo da'nyeic nzunc, zungv buatc mienh daic duqv ziex doic mienh, buatc 2000 hnyangx jiex daaih aqv naaic, Tin-Hungh mv daaih lorqc, Tin-Hungh mv ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux lorqc, mbuo mv zuqc sienx naaic lorqc. Yiem Bide nyei ziangh hoc mienh yaac hnangv nor ki. Yiem ih zanc nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac hnangv nor ki fih hnangv nyei. Gorngv Tin-Hungh daaih nyei hnoi, gorngv duqv ndongc naaiv lauh mv buatc ninh daaih. Mv baac Tin-Hungh ninh dau oc, ninh gorngv daaux nzuonx oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ninh mv daaih siepv. Corc ninh daaih ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo daaih ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Yaac fih hnangv nyei, ih zanc ninh mv gaengh daaih weic zuqc maaih mienh corc mv gaengh sienx. Maaih mienh oc qiemx zuqc haiz kuv fienx bun qangx mbuo aengx haih mingh gorngv taux mbuox mienh taux kuv fienx, bun mienh mv ndortv deic nyuoqc, bun mienh mv zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh ninh mv gaengh daaih siepv naaic weic zuqc ninh hnyouv ndaauv, mv zeiz gorngv ninh mv ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Ging-Sou naaic mengh nyei. Ziouv daaih nyei hnoi naaic, Ging-Sou ninh gorngv oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. 2 Bide Sou 3 zaang 10 yiemc, maaih eix leiz gorngv liemh zeih nyei eix leiz naaic hnangv nor. Liemh zeih, dongh mienh mv ging jienv hnyouv nyei ziangh hoc naaic, liemh zeih. Bide oc, Bide gorngv naaic bun yie jangx zuqc oc, Yesu ganh gorngv nyei waac weic zuqc ninh jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Weic naaiv meih mbuo oc, ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv biauv-ziouv hiuv duqv lungh muonz zanc janx-zaqc haaix norm ziangh hoc daaih, ninh ziouc ging jienv zuov jienv, maiv bun janx-zaqc bieqc biauv. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv duqv, jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Yiem wuov Matv^tai Sou 24 zaang 42 mingh taux 44 oc. Mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, ninh gorngv nyei waac, Bide gorngv nyei waac gorngv oix zuqc Yesu daaih ninh siepv gorx mbuo liemh zeih daaih, oix zuqc mbenc jienv, weic zuqc ninh jangx taux Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oc, hnangv nor nyei, hnangv biauv-ziouv mienh yiem jienv biauv, haaix hiuv haaix zanc janx-zaqc daaih nor, ninh mbuo zuov jienv mi'aqv. Mbuo jangx duqv janx-zaqc bieqc mbuo nyei jiu-baang ziex nzunc nyei oc. Mbuo daaih zuov ziex muonz nyei, daaih janx-zaqc naaiv daaih nduoh dimv mingh taux 12 dimv nor janx-zaqc daaih hnangv lorqc. Zuov ziex muonz mv buatc nyuoqc, deix baav naaiv da'ndaamv muonz janx-zaqc daaih mv baac lorqc. Mbuo zuov muonz ninh mv daaih, mv zuov wuov hnoi ninh mbuo daaih mi'aqv. Mbuo mv hiuv duqv oc. Hnangv nor zuqc zanc-zanc zuov jienv nor daaih haih buatc hnangv. Mv zuov nor daaih mv buatc. Mbuo hnamv daaih daaih janx-zaqc nor daaih mv oix lungh muonz zanc ndaamv muonz naaiv seix mingh daaih ninh mbuo nziouv deix daaih aqv lorqc. Mbuo mv hiuv duqv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem Lugaa Sou 12 zaang, yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang, Laauc Yaangh Sou 3 zaang, 6 zaang, mbuo buatc fih hnangv nzengc gorngv taux mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv zuov. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo maaih naaiv norm hnyouv mbungh jienv ging jienv oc. Baulo ninh gorngv, Ziouv daaih nyei hnoi, lungh ndiev zuangx mienh gorngv, ninh gorngv, Taaih baengc aqv loh, taaih baengc aqv loh, maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc aqv, maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc aqv. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc, hnangv m'sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Yie m'jangc dorn yie mv hiuv duqv sieqv dorn nyei jauv oc, maaih gu'nguaaz. Naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang da'faam yiemc. Mv baac yie haiz maaih mienh gorngv, m'dauh mienh nyei auv hnangv hnoi hnangv hnoi maaih gu'nguaaz loh, hnangv hnoi yungz duqv aqv. Ndie-sai gorngv hnoi yungz aqv. Mv baac taux hnoi mbuo mv hiuv duqv, yungz nziouv deix yungz zaih deix, mbuo taux deix fatv deix nor mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Haaix zanc baac yiem biauv mbuo nzipv ziangx mbuo nyei suangx, nzipv ziangx mbuo nyei cie, zoux ziangx nzengc aqv. Mbuo haaix zanc gengh mun wuov zanc mbuo zuqc mingh aqv. Sorng mv mingh nor, yie maaih dauh janx-doic yie jangx zuqc yie mv haih la'kuqv ninh gorngv mingh taux duqv gu'nguaaz daaih horpc zuqc a'hneiv nyei hnoi, daaux nzuonx zuqc ninh auv hemx ninh nyei hnoi. Ninh gorngv zoux hnyouv, yie gorngv zoux hnyouv, ninh gorngv ninh duqv da'yietv deix dauh sieqv mv gaengh maaih jiex gu'nguaaz mv hiuv duqv oc. Ninh auv gorngv mbenc ziangx hnyouv, mbenc ziangx hnyouv nor. Mun nzunc mun nzunc mingh ndie-sai jiex gorngv naaic mv gaengh taux lorqc, mv gaengh taux, mun dien mingh mi'aqv, mun dien mingh mi'aqv. Zoux ndie-sai gorngv zuqc mingh zuov jienv. Gengh mun aqv, hnangv nor daaih daaih nor. Mv nzunc naaic ninh auv gorngv, o, gengh gu'nguaaz taux. Ninh gorngv, gorngv duqv ziex nzunc mv hmuangv heix oc. Mingh gorngv taux ndaamv-jauv gu'nguaaz cuotv, bieqc taux ndie-sai biauv gu'nguaaz cuotv oc. Ninh auv mv duqv baqv ndie mun nyei ndie daaih oc. Daaih mingh taux liuz yungz liuz gu'nguaaz, ninh auv daaih hemx yietc donx ninh. Ninh gorngv horpc zuqc a'hneiv jiex nyei ziangh hoc zuqc auv hemx yietc donx nor. Ninh gorngv daaih yie mbuo corc jatv nyei oc. Mv baac hnangv yie gorngv nor, yie mv zeiz sieqv dorn, yungz gu'nguaaz daaih haaix mun yie mv hiuv. Mv baac ninh auv hnangv nor zoux bun ninh, ninh gorngv gengh, ninh auv gorngv gengh mun nqoi daic haic, mv maaih haaix nyungc tengx ninh. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv Ging-Sou ninh dorh daaih beiv taux nor, hnangv mienh maaih sin nor, liemh zeih gu'nguaaz oc, yungz gu'nguaaz mun wuov zanc mbuo mv hiuv duqv yaac mbuo haih hnamv daaih gorngv, aa, taux hnoi hnoi deix fatv deix nyei oc. Mbuo haih mangc gorngv buatc lungh ndiev cuotv daaih daaih Tin-Hungh daaih hoc siepv nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv haaix zanc ninh daaih. Hnangv nor mbuo zuqc ging jienv hnyouv hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang da'faam yiemc nor. Ging-Sou mengh nyei gorngv Ziouv daaih, Ziouv aengx daaih nzunc da'nyeic nzunc. Wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc naaic mv maaih dauh hiuv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix baac ninh zungv daaih nyei. Da'hnangv mienh maaih sin nor, m'dauh mienh maaih jienv sin daaih maaih norm ziangh hoc yungz nyei. Haaix zanc yungz mv maaih dauh hiuv, haaix hnoi yungz haaix dauh mv hiuv. Ninh ei jienv ninh ganh nyei laengz nyei waac zoux oc. Yesu ninh hnangv nor, mv gaengh daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh mv zeiz ngaih. Maaih mienh gorngv Yesu gorngv ninh daaih naaic, Tin-Hungh mv daaih gorngv duqv 2000 hnyangx oc. Yesu mv daaih naaic mv zeiz gorngv ngaih, mv baac ninh bun qangx mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, bun qangx dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh goiv hnyouv guangc zuiz hnangv. Sienx liuz nyei mienh oc, mbuo zuqc zanc-zanc ziangh, oix zuqc daux gaux, oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv zuov dongh norm hnoi. Sorng zuov jienv Ziouv mv gaengh daaih nyei hnoi, mbuo qiex dangx ndaangc, mbuo yaac duqv buangh Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo nyei sin mv gaengh duqv siang-sin hnangv. Liuz nqa'haav Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo nyei sin naaic gengh jienv gormx fungc aqv. Mbuo hnangv zuangx nor, zorqv mbuo doqc Ging-Sou yiemc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv hnangv zuangx njiec ndau nor. Mbuo mienh waac gorngv biopv nor, mv baac zuangx oc, zuangx fai zangx fai mbuo mienh waac gorngv oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux mbuo zuqc daux gaux jienv tov Ziouv nzuonx siepv aqv. Weic zuqc mbuo mangc taux mbuo nyei deic-bung gengh waaic oc. Mbuo mangc taux lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc waaic sic. Mbuo haiz oix Ziouv nzuonx daaih siepv gorx dorh mbuo mingh aqv. Mbuo butv baengc nyei mienh, mbuo yaac oix Ziouv nzuonx daaih siepv gorx dorh mbuo mingh weic zuqc mbuo mv oix diev mbuo nyei baengc aqv. Weic zuqc mbuo maaih naanc zingh nyei jauv fai maaih ziex nyungc mbuo haiz oix Ziouv daaih nzuonx daaih siepv gorx. Mv baac maaih nyei oc, mbuo zuqc daux gaux nyei. Ging-Sou heuc mbuo zuqc daux gaux bun Tin-Hungh nzuonx siepv aqv. Yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 yiemc oc, bun cing-mengh nyei, Yesu gorngv ninh oix siepv-siepv nyei daaih. Yesu gorngv setv mueiz, Yesu gorngv, Yie oix siepv-siepv nyei mingh aqv. Ninh nyei ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv oc. Ninh nyei ziangh hoc naaic mbuo naaiv baamh gen mbuo gorngv 1000 hnyangx lorqc. Ziangh hoc naaic mv zeiz bun taux Tin-Hungh. Ziangh hoc naaic bun taux mbuo baamh mienh hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc naaic hnangv nqipv zing nor, zungv ziex cin hnyangx bun taux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mv bun ziangh hoc bun taux Tin-Hungh oc. Mv baac yiem Laauc Yaangh Sou Yo^han ninh daux gaux, ninh tov nyei waac za'gengh bun sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc hnangv nor hnamv oc. Weic zuqc Yesu gorngv oc, Yie za'gengh oix siepv-siepv nyei mingh aqv. Baulo, Yo^han ninh gorngv, Aamen. Yo^han ninh daux gaux ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih daaih siepv aqv. Naaiv Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 yiemc oc. Yo^han ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih daaih siepv aqv. Ninh tov liuz 2000 hnyangx jiex daaih aqv. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux mouz laanh mienh oix zuqc daux gaux tov hnangv Yo^han nor tov, Ziouv aah! Tov meih daaih siepv aqv. Maaih deix oix daaih siepv aqv weic zuqc yie buangh baengc kouv haic, diev mv duqv aqv. Maaih deix gorngv, Ziouv aah! Tov meih dorh yie nzuonx siepv aqv. Mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc faaux, maaih deix gorngv, Ziouv aah! Tov meih daaih siepv aqv weic zuqc buatc lungh ndiev waaic sic. Mbuo nyei deic-bung oc, meih mingh huox, maaih mienh haih buonv meih daic. Mbuo buatc deic-bung waaic jienv mingh. Mbuo buatc yiem dieh norm deic-bung mbuo maaih ndau dongz, wuom yiemx, maaih ziex nyungc. Maaih mienh deic-bung ngorc haanz, maaih mienh yiem deic-bung ninh mbuo sienx Ziouv mienh zuqc mienh zeix, zuqc mienh hoic. Ninh mbuo oix Ziouv daaih siepv aqv, weic zuqc ninh mbuo oix Ziouv, oix ninh mbuo duqv, oix duqv orn-lorqc. Mienh nyei waac gorngv zuov jienv Ziouv nzuonx nyei ziangh hoc zoux bun wuov norm hnoi daaih siepv nor. Mbuo mienh waac gorngv aac, Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 12 yiemc, mbuo oix zuqc zoux bun hnoi daaih siepv nor. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor zoux bun Ziouv daaih nyei hnoi siepv oc. Weic zuqc Ziouv daaih hnoi mbuo mv hiuv duqv oc. Janx-Gikc nyei waac gorngv naaic, mbuo mangc maiv duqv, mangc mv duqv taux norm hnoi. Mbuo mv haih zoux bun ninh ganh siepv deix gauh zaih deix ziangh hoc naaic yiem Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, mbuo mangc mv duqv taux norm hnoi aqv. Hnangv zinh ndaangc yie mbuo nyei fu'jueiv oc, ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc caux nyei maa mbuo yiem oc. Liuz yie mbuo mingh haaix ndau yie caux meih ganh mingh oc. Nor yie mbuo nzuonx aqv. Yie mbuo nzuonx jienv nor yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo oc, O, yie mbuo nzuonx loh. Yie jangx zuqc meih nzuonx nor yie mbuo mingh ndiev nzuonx oc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo yie mbuo nzuonx aqv. Nzuonx aqv, cie zaeqv haaix zanc nzuonx mv hiuv, mv baac yie mbuo nzuonx jienv aqv. Ninh mbuo mangc mv duqv oc, ninh mbuo mangc mv duqv yie mbuo taux biauv weic zuqc yie mbuo mingh leih ninh mbuo i ziex hnoi mi'aqv. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv, ninh mbuo gorngv hnamv jienv gorngv yie mbuo nzuonx naaiv maaiz jienv zingh nyeic bun ninh mbuo nyanc fai maaiz jienv ga'naaiv nyanc bun ninh mbuo fai, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei mauv haaix nyungc fai ninh mbuo hnamv haaix nyungc lorqc. Mv baac ninh mbuo mangc mv duqv yie mbuo nzuonx aqv. Yie mbuo gorngv yie mbuo nzuonx taux biauv norm hmuangx lorqc, gunv bueix aqv. Ninh mbuo bueix mv njormh, ninh mbuo zueiz, ninh mbuo yietc zungv yie mbuo zuov jienv. Oc, zuov jienv taux yie mbuo buatc liuz yie mbuo duqv deix ga'naaiv fai bun deix zingh nyeic ninh mbuo liuz nor, ninh mbuo a'hneiv gorx liuz wuov zanc ninh mbuo za'naaic faaux cou bueix njormh mi'aqv. Ninh mbuo nyei hnamv naaic hnangv nor. Naaiv naaic fangx naaic bun taux mbuo naaic yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Hnangv nyei fu'jueiv naaic zuov mv duqv ninh mbuo domh mienh nzuonx daaih ninh mbuo a'hneiv gorx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo hnangv nor nyei, mbuo a'hneiv gorx. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix oix njormh, mv baac mbuo jangx deix haac, wuov deix sai-gorx mbuo daux gaux nor ninh mbuo njormh mi'aqv. Yesu gorngv mbuo zoux hnyouv oc, mbuo haih zuov mv duqv. Naaiv mbuo mangc taux mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor nyei. Maaih deix oc, ninh mbuo zuov lauh gorx, ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei maengc. Maaih deix zuov gorngv mv duqv oc, ninh mbuo daaih tuix bouc, ninh mbuo leih go Ziouv yiem ninh mbuo maengc. Mv gunv Tin-Hungh dingc ziangx ninh ndongc haaix nzuonx nyei, mv gunv mbuo mv hiuv duqv ninh haaix zanc nzuonx aqv baac, mbuo a'hneiv nyei jorm hnyouv zuov jienv ninh nzuonx oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zuov jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo bun Tin-Hungh yienc mbuo, bun mbuo zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh, ei Tin-Hungh waac camv jienv mingh, caux ninh jiu tong, muangx ninh nyei waac, gan ninh, guangc dongh ziex nyungc yiem naaiv baamh gen dongh haih yuoqc mbuo nyei, guei mbuo nyei hnyouv nyei jauv. Naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo buatc maaih nyungc mbiuv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv oc. Weic Tin-Hungh nyei mienh mbuo buatc taux oc, mbuo duqv goiv yienc nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor, daaux nzuonx ninh zoux nyei, ninh zoux hnyouv ndaauv zuov mbuo, maiv bun haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'9 yiemc. Ninh mv gaengh daaih ih zanc oc. Maaih deix gorngv, O, Ziouv daaih maah ih zanc. Hnangv nor mbuo maaih deix mbuo nyei muoz-doic mv gaengh duqv njoux. Mbuo maaih deix mbuo nyei haih nziaauc doic mv gaengh duqv njoux. Maaih deix mbuo nyei laangz zong doic mv gaengh duqv njoux. Maaih deix mbuo nyei fingx duqv njoux. Maaih deix lungh ndiev mienh mv gaengh duqv njoux. Zuov taux lungh ndiev mienh oc duqv njoux, dongh Tin-Hungh buatc taux oc, dongh Tin-Hungh ken nzuonx, jangx mbuo haiz daux gaux nor, dongh Tin-Hungh ken nzuonx wuov deix. Tin-Hungh ninh daaih, ninh daaih ninh siepv nyei daaih, ninh mv maaih haaix nyungc zuov oc. Zien sienx Yesu Giduc nyei mienh mv zuqc gamh nziex taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Mv baac mv sienx taux Tin-Hungh nor, Ziouv daaih nyei hnoi jangx mbuo doqc taux oc, siang-lungh siang-ndau, lungh zuqc douz buov nzengc, zinh ndaangc Tin-Hungh dingc zuiz longc wuom yiemx lungh ndiev oc. Dieh nzunc ninh gorngv ninh yietc liuz mv longc wuom yiemx weic zuqc ninh maaih, mbuo buatc taux ninh gorngv ninh maaih nyungc zeiv oc, mbuo buatc taux gorngv jung cuotv wuov daaih bun mbuo mangc taux. Haaix zanc mbuo buatc duih liuz mbiungc buatc jung cuotv daaih bun cing mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh mv longc wuom yiemx lungh ndiev. Mv baac ninh gorngv dieh nzunc ninh longc douz buov oc. Weic naaic se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv longc douz buov mbuo nzuonx seix nyei mienh. Mv baac nzunc nzunc buov naaic benx dingc zuiz nyei jauv. Naaiv jienv gorngv mbuo horpc zuqc mangc mv duqv taux norm hnoi, mbuo mv zeiz gamh nziex taux norm hnoi. O, nzauh jienv Yesu daaih mbuo zuqc dingc zuiz mv zeiz. Mbuo mangc mv duqv taux Yesu daaih nyei hnoi mbuo duqv caux ninh yiem. Se gorngv daic mingh wuov deix mienh oc, mbuo yaac mangc mv duqv taux weic zuqc ninh mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih, aengx ziangh jienv benx goiv yienc daaih buangh Yesu oc. Hnangv mbuo baaux nzung nor, duqv caux Ziouv yiem oc, norm hnoi norm ziangh hoc naaic benx dongh orn-lorqc jiex nyei hnoi. Yie doqc mv yiemc Ging-Sou bun mbuo muangx oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aac, gorngv taux naaiv deix sic, haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv daaih, maiv zuqc fiev mbuox meih mbuo. Tin-Hungh mv oix mbuo hiuv duqv, ninh mv bun mbuo hiuv duqv naaic, mbuo mv zuqc fiev taux oc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei hnangv nor, mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Zuangx mienh gorngv, Taaih-baengh aqv, taaih-baengh aqv. Mv zuqc gamh nziex. Wuov zanc mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc hnangv m'sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Baamh gen gorngv njien-youh orn-lorqc, njien-youh orn-lorqc loh, liemh zeih zuqc dingc zuiz, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Naaiv zorqv mbuo mv zuqc mangc go zinh ndaangc, mbuo mangc nzuonx loz-hnoi nyei ziangh hoc. Ninh mbuo gorngv baeqc fingx mienh, lungh ndiev mienh njien-youh orn-lorqc, nyanc orv hopv diuv, njien-youh bungx sieqv, lorz laangh oc, zoux ziex nyungc nyei. Mv baac liemh zeih Tin-Hungh dingc zuiz oc. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz liemh zeih dingc. Tin-Hungh donv jienv ninh mbuo oc, ziex baeqv hnyangx, 120 hnyangx, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Heuc mv dauh mienh gorngv norm nzangv yiem wuov mbong guaaic daaih njoux mienh. Ninh mbuox mienh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, mv maaih haaix dauh zoux. cuotv taux ninh mbuo ganh hmuangv doic hnangv. Naaiv Tin-Hungh ninh gorngv jienv fih hnangv oc, ninh oix longc douz dingc, heuc mbuo gorngv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo se gorngv mbuo haih ginv naaiv naaic, mbuo haih ginv oc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac haih mbenc, mbuo yaac maaih mbiuv. Hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo mbenc jienv zuov jienv Yesu aengx daaih nyei hnoi da'faam nyungc. Se gorngv Ging-Sou mengh nyei gorngv Ziouv daaih nyei hnoi za'gengh siepv, mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ziangh hnangv nor zoux. Hnangv nor ziangh hnangv nor zoux oc. Maaih deix gorngv, Yesu daaih nor mbuo gamh nziex gorngv mbuo za'gengh hnangv haaix nor ziangh. Loz-hnoi yiem Baulo ziangh hoc oc, Yesu daaih siepv loh nor, za'gengh ga'naaiv maaic nzengc oc, zorqv ga'naaiv maaic nzengc zuov jienv Yesu nor, Yesu mv daaih mv maaih ga'naaiv nyanc mi'aqv oc. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Yiem gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo hnangv nor zoux, maaih deix mienh hnangv nor. Mbuo hnangv haaix nor ging jienv hnyouv, mbungh jienv oc, hnyouv oc, wuov nyungc oc, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux oc. Ging-Sou ninh gorngv, 2 Bide Sou 3 zaang 11 yiemc oc, Bide ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo zuov jienv naaiv deix sic cuotv, zuov jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei sic oc, zuov jienv naaiv deix sic cuotv, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc. Da'yietv nyungc oc, zoux cing-nzengc. Da'nyeic nyungc oc, maiv maaih dorngx nqemh yaac caux ninh horpc. Yiem mbuo nyei maengc oc, caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv caux ninh maaih jiu tong nor, mbuo doqc taux da'yietv jiex nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, caux Tin-Hungh horpc. Lomaa Sou ninh gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc, mv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh sienx kaux Yesu oc, caux Tin-Hungh horpc hnyouv maaih baengh orn. 2 Bide Sou 3 zaang 14 yiemc, hiuv duqv Yesu aengx nzuonx daaih fai gorngv da'nyeic nzunc, horpc zuqc bun mbuo yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei mauv, yienc mbuo nyei eix, yienc nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Mv zeiz hoqc hiuv liuz gorngv, Ov, mbuo hiuv duqv mi'aqv, Yesu daaih nyei, mbuo mv zuqc nzauh, mv zeiz oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu daaih nyei hnoi, yiem lungh nyei yietc zungv oc zuqc douz buov nzengc. Ging-Sou ninh gorngv oc, ndau yaac zuqc yienc nzengc weic zuqc oc, zuiz nyei dorngx, maaih baamz zuiz nyei dorngx oc, zuqc yienc nzengc. Mbuo maaih siang-lungh siang-ndau oc. Wuov nyungc oc, mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix oc, hnangv nor nor. Mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Se gorngv mbuo ih zanc ziangh seix ziouc mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh nor, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnamv taux tin-dorngh. Ko^lo^si Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv taux yiem wuov tin-dorngh nyei ga'naaiv, hnamv taux gu'nguaaic nyei sic. Mbuo zuqc hnamv taux dongh jaaix daaih yietc liuz douz mv haih ziec nyei sic. Naaiv mbuo buatc nduqc nyungc naaic lingh wuonh nyei jauv oc. Haaix nyungc bun mbuo haih siou oc, haih nzipc liouh jaaix jiex yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen oc, maaih ziex nyungc mbuo siou jaaix naaiv baamh gen. Mv baac mbuo qiex dangx oc, yietc nyungc mbuo mv haih dorh duqv mingh. Mbuo mv haih dorh mingh nyei, mbuo haih fungx ndaangc. Mbuo haih dorh mingh longc zoux Tin-Hungh nyei gong oc, yiem weic Tin-Hungh. Mbuo nyei biauv oc, yiem naaiv baamh gen naaiv mv zeiz mbuo yiem yietc liuz dorngx. Mbuo nyei deic-bung yaac mv zeiz mbuo yietc liuz dorngx. Mbuo duqv benx baeqc fingx, longx nyei deic-bung nyei baeqc fingx, mv baac naaiv mv zeiz longx jiex dorngx. Zien baeqc fingx bun mbuo naaic benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Naaiv mbuo yiem caamx baav hnangv mbuo baaux nzung gorngv, naaiv norm baamh gen mbuo yiem maiv lauh, yietc liuz nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh. Mbuo yietc liuz nyei biauv yiem wuov tin-dorngh nor, mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei zuqc hnamv taux norm dorngx. Mv dungx bun ziangh weic baamh gen oc, mbuo mv dungx ziangh weic baamh gen yiem naaiv. Mbuo mangc taux maaih ziex dauh mbuo mv hnamv taux nyei liemh zeih yienc nzengc mbuo nyei maengc. Ziangh weic tin-dorngh, ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc maaih nduqc diuh hnangv oc. Hnangv maiv daaih janx gorngv, mbuo nyei maengc maaih nduqc diuh hnangv. Mbuo nzuonx seix liuz nor, mbuo hnangv nor, nduqc diuh maaih nduqc diuh hnangv liuz nor, mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Kungx ziangh weic Ziouv haih yietc liuz yiem hnangv. Mbuo baaux diuh nzung oc, mbuo maaih nduqc diuh ziangh maengc maiv lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc, duqv horpc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo zuqc longc zoux kuv zorng-zengx, liuz longc duqv horpc mbuo nyei zinh nyaanh. Bide ninh gorngv oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc nyungc-nyungc zoux cing-nzengc, mv maaih dorngx nqemh yaac zoux duqv horpc Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Hnangv naaiv oc, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Mbuo duqv horpc hnyouv caux Tin-Hungh weic Yesu zoux nyei gong. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Yie doqc i yiemc Ging-Sou bun mbuo liuz mbuo guon oc. Da'yietv yiemc Ging-Sou yiem Lugaa Sou 12 zaang, mbuo hnangv nor mbenc mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu oix nzuonx, mbuo zuqc hnangv nor mbenc mbuo nyei maengc oc. Lugaa Sou 12 zaang 35 mingh taux 40 ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zorng jienv yaac diemv jienv dang zuov jienv, hnangv bou zuov jienv ninh mbuo nyei ziouv nyei cing-jaa yinh nzuonx nor. Naaiv maaih leiz gorngv hnangv mienh zoux bou mienh, ninh mbuo ziouv mingh zoux cing-jaa liuz, mbuo mv hiuv duqv ninh haaix zanc nzuonx oc. Mingh zoux cing-jaa mbuo hiuv duqv ninh nzuonx nyei, mv baac mbuo zuov jienv, lungh muonz zanc zuov jienv. Ziouv nzuonx daaih buatc bou hnangv naaiv ging jienv hnyouv zuov jienv, bou ziouc maaih njien-youh aqv. Yie mbuox meih mbuo, Ziouv oix heuc ninh nyei bou mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx. Ninh ganh ziouc njunc jienv lui-mueiz liuc leiz bou mbuo. Naaiv ninh bun fangx mbuo mangc taux hnangv dauh ba'ziouv mingh zoux cing-jaa, Liuz ninh nyei bou yiem biauv zuov jienv ninh Ziouv nzuonx buov jienv dang oc. Ziouv nzuonx daaih nor, bou gengh duqv longx aqv. Mbuo nyei maengc baac mbuo nyei Ziouv mingh tin-dorngh mingh liuc leiz ziangx dorngx, ninh nzuonx daaih dorh mbuo, mbuo zuov jienv ninh nor, mbuo duqv longx aqv. Maiv gunv wuov dauh Ziouv ndaamv muonz fai ndaamv muonz jiex nzuonx, se gorngv buatc bou mbuo corc ging jienv hnyouv zuov jienv, wuov deix bou ziouc duqv njien-youh aqv. Mbuo zuov jienv nyei mienh duqv njien-youh oc. Naaiv meih mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv biauv-ziouv hiuv duqv janx-zaqc haaix norm ziangh hoc daaih, ninh ziouc zuov jienv maiv bun janx-zaqc bieqc biauv. Meih mbuo yaac oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc Baamh Mienh nyei Dorn taux aqv. Lugaa Sou 12 zaang 35 mingh taux 40. Ninh dorh ziex nyungc fangx, mv baac gauh nqaengc jiex fangx oc. Naaiv dongh naaiv, Yesu ganh gorngv oc, maaih biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn, maaih biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn. Matv^tai Sou 25 zaang da'yietv mingh taux 14 oc, ndaauv gorx liuz nzutv zunv gorngv duqv mi'aqv. Ninh mbuo gorngv siang-laangh daaih dorh ninh mbuo. Liuz maaih biaa dauh guai nyei oc, ninh mbuo dorh jienv dang, dorh jienv youh mingh. Maaih biaa dauh hngongx nyei wuov deix sieqv dorn dorh jienv dang mingh, mv dorh youh. Mv hiuv duqv Ziouv, mv hiuv duqv ninh siang-laangh haaix zanc daaih, zuov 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 gorx youh nzengc aqv, dang yaac daic aqv. Tov wuov deix bun, wuov deix mv bun aqv. Ninh mbuo zuqc nzuonx mingh lorz youh. Nzuonx daaih oc, siang-laangh taux ninh mbuo piatv mi'aqv. Naaiv bun fangx mbuo mangc taux oc, mbuo zuqc benx dongh biaa dauh guai nyei wuov deix sieqv dorn oc, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei Ziouv haaix zanc nzuonx. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv Yesu mbu'ziex mbu'ziex hnyangx nzuonx, mbuo buatc maaih zunh jaav leiz mienh gorngv Yesu taux haaix zanc haaix zanc nzuonx loh. Mbuo buatc taux maaih hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ei Ging-Sou naaic mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv Yesu nzuonx nyei, mv baac haaix zanc haaix norm ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv. Hnangv nor nor mbuo zuqc hnangv bou zoux bou mienh oc, mbuo nyei Ziouv mingh go nyei dorngx zoux cing-jaa yinh ninh nzuonx, ndaamv muonz fai jiex ndaamv muonz ninh nzuonx, mbuo yaac zuqc mbenc jienv. Hnangv biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn oc, mv gunv gorngv mbuo mingh zuov siang-laangh fai oc, Yesu zoux siang-laangh oc, naaiv benx fangx naaic hnangv nor nyei. Liuz nor ninh nzuonx mbuo zuqc zuov jienv hnangv naaic nor. Liuz nzuonx daaih nor mbuo duqv zipv, naaiv gengh jienv gorngv duqv caux ninh yiem. Zien sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih mbiuv, maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh nyei mbiuv, maaih simv nqoi zuiz maiv baamz jienv zuiz mingh nyei mbiuv, maaih muangx caux ei Tin-Hungh waac nyei mbiuv, maaih mv guei baamh gen, mv hnamv baamh gen nyei mbiuv. Ih hnoi benx da'hmz nyungc mbiuv, zuov jienv Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo caux ninh yiem tin-dorngh. Naaiv benx biaa nyungc mbiuv mbuo duqv hoqc liuz aqv, hoqc duqv yietc buonc mi'aqv. Aengx maaih biaa nyungc mbiuv mbuo hoqc jienv mingh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv haaix zanc daaih oc. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei ninh daaih dangh nziouv zaangc ninh nzuonx nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc ging jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc mbungh jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Ziangh hnangv Ziouv ih hnoi nzuonx aqv. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo ziangh hnangv ih hnoi Ziouv nzuonx, hnangv nor mbuo mbenc ziangx fai? Hnangv mbuo baaux diuh nzung oc, mbenc ziangx fai se gorngv ih hnoi Yesu nzuonx daaih. Naaic gaax mbuo nyei maengc oc, o, Ziouv duqv gaengh nzuonx oc. Cingx daaih yie jangx zuqc yie faix zoqc, yie gengh hnamv zaaic oc. Yie gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv gaengh duqv niouv cie, Ziouv duqv gaengh nzuonx. Mbuo doqc taux naaiv oc, mbuo baac mbenc ziangx fai se gorngv ih hnoi nzuonx daaih. Duqv niouv liuz cie, mbuo gorngv, Ziouv, yie gaengh dorng jaa duqv gaengh nzuonx maah. Duqv dorng liuz jaa naaiv daaih nzuonx duqv. Ih zanc nor, o, Ziouv, nyei dorn mv gaengh dorng jaa, zuov taux mv duqv gaengh dorh yie nzuonx, zuov nyei dorn dorng nzengc jaa, nyei sieqv mbuo dorng nzengc jaa naaiv daaih nzuonx orn-lorqc aqv. Mbuo mv zeiz bangv hnangv nor hnamv lorqc. Mv baac yie sienx gorngv maaih camv nyei hnangv nor hnamv nyei. Fu'jueiv dorng nzengc jaa nor mbuo daic hnyouv nqaai lorqc. Fu'jueiv mv gaengh dorng jaa naaic daic haic, hnangv oix daic aqv. Fu'jueiv dorng nzengc jaa, maaih fu'jueiv fun, o, yie mangc daaih nyei fu'jueiv fun hlo nzengc, dorng jaa daaih daic mv baac lorqc. Mbuo naaic hnangv nor, naaiv naaic mbuo buatc taux naaiv, yie gorngv daaih mbuo mangc taux camv nyei hnangv nor. Mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi naaic hnangv janx-zaqc nor. Yie oix bun mbuo mangc cing nyei oc, yietc nyungc dongh Ziouv daaih nyei hnoi caux janx-zaqc naaic mv fih hnangv naaic hnangv nor. Janx-zaqc naaic ninh mv donv mbuo ndaangc ninh daaih aqv. Mv baac Yesu naaic ninh donv mbuo liuz ninh se daaih. Janx-zaqc naaic ninh mv horpc zuqc daaih nyei ninh daaih, mv baac Yesu naaic ninh horpc zuqc daaih nyei ninh se daaih. Janx-zaqc naaic ninh daaih hoic mbuo, Yesu naaic ninh daaih njoux mbuo. Mv gunv gorngv ninh dorh norm waac-fangx daaih beiv liemh zeih mv baac naaic eix leiz ganh nyungc gorx, yie oix bun mbuo buatc duqv cing nyei hnangv nor. Mbuo haih doix-dekc oc janx-zaqc nyei. Janx-zaqc daaih mbuo nyie daaih mbuo haih doix-dekc nyei. Mv baac Yesu daaih nyei hnoi oc, mbuo mv haih doix-dekc cing-nzengc dauh Tin-Hungh. Mbuo haih nduqc nyungc naaic liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, mbenc ziangx mbuo nyei maengc zipv dongh daaih dauh Tin-Hungh. Ging jienv hnyouv naaic hnangv nor hnangv. Yesu nyei sai-gorx ninh mbuo hiuv, ninh mbuo oix hiuv oc. Ninh mbuo naaic gaax Yesu sai-gorx naaic gaax, Ziouv, meih haaix zanc daaih? Meih gorngv meih liuc leiz ziangx dorngx, meih daaih dorh yie mbuo, meih haaix zanc daaih nor? Zinh ndaangc wuov deix sai-gorx mbuo hiuv, zinh ndaangc nyei jiu-baang mienh oix hiuv, ih zanc nyei mienh yaac haih oix hiuv gorngv hiuv duqv haaix zanc daaih. Se gorngv ih hnoi hiuv duqv gorngv njang hnoi Yesu daaih nor, yie yienc nzengc nyei maengc aqv. Mv baac Yesu lauh daaih nor mv yienc. Baulo gorngv mbuo maiv qiemx zuqc hiuv duqv haaix zanc, mv baac mbuo hiuv duqv haih dingc gorngv Yesu daaih nyei. Baulo ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh ninh oix mbuo hiuv nyei, ninh mbuox mbuo yiem Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Yesu mv gorngv mengh naaic bun cing gorngv mbuo mv zuqc hiuv duqv taux naaic hnangv nor nyei. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Zaangc Diex longc ninh ganh nyei hatc maaz dingc daaih nyei ziangh hoc caux nyutc zeiv haaix zanc taux, maiv zeiz meih mbuo zuqc hiuv. Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'7 yiemc mbuo buatc taux Yesu ganh dingc ziangx, Tin-Hungh ganh dingc ziangx naaic, haaix zanc ninh daaih naaic mbuo mv zuqc hiuv. Mv baac mbuo nduqc nyungc mbuo zuqc zoux naaic ging jienv hnyouv hnangv Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang nor, mv qiemx zuqc hiuv duqv taux haaix zanc Ziouv daaih, haaix hnoi Ziouv daaih. Mv baac Tin-Hungh oix ninh mbuo ging jienv hnyouv, mbungh jienv Yesu daaih ziangh hoc. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv nor, mbuo buatc naaiv baamh mienh hnangv nor, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih nor, ninh mbuo zoux waaic, zoux waaic, zoux waaic, zoux waaic liuz, Yesu daaih loh nor, ninh mbuo sai yienc wuov hnoi. Meih gorngv maaih Ging-Sou yaac maaih lorqc. Zinh ndaangc maaih dauh hungh nor, ninh gan longx gorx Tin-Hungh. Ninh butv baengc daaih, Tin-Hungh gorngv ninh daic aqv. Ninh gorngv, Ziouv aah, meih hiuv duqv yie oix gan longx meih. Tin-Hungh gorngv, Weic meih gan longx yie nyei, yie aengx tipv meih nyei maengc mingh wuov douc. Aengx tipv 1000 hnyangx ninh mingh wuov douc. Liuz wuov zuqc horh, yiem Tin-Hungh tipv ninh maengc mingh wuov douc gorngv 1000 hnyangx meih se daaih daic nor. Yiem naaic mingh ninh zaqc zoux waaic mingh wuov douc mi'aqv. Zinh ndaangc wuov douc ninh zoux longx nyei weic zuqc ninh mv hiuv duqv haaix zanc daic, ninh zoux longx nyei weic zuqc ninh mv hiuv duqv haaix zanc daic orqc. Mv baac gorngv ninh ziangh mbuo naaiv 1000 hnyangx nor, liemh zeih da'yietv jiex nyungc ninh zaqc zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo doqc loz-ngaengc waac mbuo buatc dauh hungh orqc. Ninh zoux nyei fangx nor, mbuo baamh mienh hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc Ziouv daaih nor, maaih deix naaic ninh mbuo mv gunv taux haaix nyungc aqv. Weic zuqc maaih lauh nyei Tin-Hungh se daaih nor, ninh mbuo mv zeiz ging jienv ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo mv huaang, mv huaang ninh mbuo hnyouv, mv ging jienv ninh mbuo hnyouv, mv zorc ninh mbuo hnyouv daaih gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh baac baac mv mbuox mbuo gorngv haaix zanc ninh daaih fai haaix norm ziangh hoc ninh daaih. Weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc bun mbuo zanc-zanc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, mbuo mv hiuv duqv haaix hnoi daaih. Naaiv mbuo buatc zinh ndaangc mbuo gorngv, zinh ndaangc Janx daaih mangc mbuo maaih huox nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei orqc. Zinh ndaangc yie zoux gong yiem wuov wuic naaic, zinh ndaangc naaic Janx orqc, ninh mbuo oix mingh zaah meih nyei hnaangx-poux. Ninh mbuo mbuox ndaangc gorngv mingh buo norm buoqc zaangc nor, yie mingh zaah mbuo hnaangx-poux nor. Janx daaih heuc yie mbuo fioux duqv norm hnaangx-poux nzengc gorx, zinh ndaangc naaic ziex hlaax nyieqc mv sortv jiex orqc. Janx daaih ninh mbuo daaih ziemx sic jauv, ziemx ndie daaih ga'sie, dongh wuov norm dorngx mbuo daaih, mbuo nyei ตู้เย็น fai mbuo nyei refrigerator fai fangx-namx fai orqc, mv gunv mbuo mienh waac hnangv heuc baac, yie mbuo daaih sortv duqv nzengc gorx, yietc nyungc nzingx mv maaih, yietc nyungc ga'naaiv mv maaih, sortv nzengc gorx. Janx daaih daaih mangc, Janx gorngv pass mienh mbuo naaiv gengh nzengc gorx mbuo norm dorngx. Ih zanc Janx hiuv duqv orqc, Janx gorngv hnangv nor zoux mienh fioux, ih zanc ninh mv gorngv aqv. Yietv taux daaih ninh mbuo goiv taux daaih buatc aqv, mv maaih qangx fioux aqv. La'hopv mv daaih mv paanx aqv, mv hingh aqv, suei aqv, liuz mv haih guon, zuqc guon aqv, nzengc nor daaih nzengc nyei. Tin-Hungh daaih hnangv nor orqc. Ninh gorngv ninh daaih nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Janx oix daaih meih hnaangx-poux mangc meih nyei. Mv baac haaix norm ziangh hoc daaih ninh mv mbuox meih aqv, mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo buatc taux naaiv jienv nyei orqc, mbuo mbenc jienv mbuo hnyouv, mbuo zuqc tov Ziouv hnangv Yo^han tov nor, yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20, Ziouv aah, tov meih daaih siepv maah! Yie sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo haaix dauh oix siepv maah? Oix daaih siepv weic zuqc mbuo oix buatc mbuo nyei Ziouv hmien doic hmien. Mbuo buatc ninh yiem ninh Ging-Sou, mbuo hoqc taux ninh yiem Ging-Sou, mbuo mv buatc taux. Ninh sai-gorx mbuo buatc nyei. Ninh goiv yienc daaih ninh sai-gorx mbuo buatc orqc, mv baac mbuo mv buatc taux. Mbuo mangc mv duqv taux sienx Yesu mienh, mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc ziangh hnangv yiem tin-dorngh nor, mbuo hnangv yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx nor, mbuo mangc mv duqv oix buatc mbuo nyei Ziouv. Mbuo longing, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv ngorc taux mbuo buatc Yesu nyei. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv nor, weic mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo mingh wuov tin-dorngh. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv zuov, maaih naaiv nyungc hnyouv ngorc taux oix buatc taux. Ging-Sou ninh gorngv yietc nyungc-nyungc dongh oix zuqc waaic nyei ngorc jienv zuov. Mbuo buatc taux haaix nyungc zuqc daic nzengc, ndiangx aqv zuqc daic, saeng-kuv aqv zuqc daic, nyungc-nyungc zeix daaih ga'naaiv zuqc daic nzengc. Ninh mbuo zuov jienv maaih hnoi dongh mbuo mv zuqc daic nyei hnoi, mv zuqc ngorc nyei hnoi, mv zuqc mun nyei hnoi, mv zuqc nzauh nyei hnoi, mv zuqc kouv nyei hnoi. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux mv norm hnoi naaiv dongh Yesu nzuonx daaih dorh mbuo nyei hnoi. Mbuo zuov duqv taux norm. Zien sienx Tin-Hungh mienh aah, maaih nyungc mbiuv, maaih nyungc zuov taux orqc, maaih nyungc ging nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie sienx gorngv yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh mouz laanh mienh, yie mbuo maaih nyungc zuov gengh zuov mv duqv. Hnangv fu'jueiv zanc fu'jueiv nor, lungh muonz zanc zungv bueix mv njormh, nyanc nyanc mv kuv nyei, maaih nyungc hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Ziouv daaih. Se gorngv yie mbuo mv maaih nyungc hnyouv zuov Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, zaah bun yie mbuo ganh mouz laanh mienh dorh Ziouv waac daaih hnangv gingx nor zaah taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo horpc zuqc mouz laanh mienh zuov mv duqv taux buatc yie mbuo nyei Ziouv hmien doix hmien. dongh zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo haih duqv caux ninh yietc liuz yiem tin-dorngh wuov dauh Ziouv, yie mbuo gengh mangc mv duqv taux norm hnoi, mangc mv duqv taux yietc liuz seix caux ninh yiem naaic. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc kouv naanc, ziex nyungc naanc zingh. Yie mbuo gengh mangc mv duqv dongh yietc liuz orn-lorqc nyei dorngx, mingh orn-lorqc nyei huingx yiem wuov tin-dorngh caux Ziouv yietc liuz yiem wuov. Mv baac Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih zoux cing-nzengc, bun yie mbuo haih zoux dongh Ziouv heuc yie mbuo zoux nyei gong. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Ziouv daaih. Maaih deix yie mbuo zuov duqv mv taux Ziouv daaih nyei, yie mbuo duqv qiex dangx ndaangc. Yie mbuo yaac maaih lamh hnamv gorx weic zuqc qiex haaix zanc dangx yie mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv yie mbuo nyei sin zuqc njiec ndau, Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Yie mbuo mv horpc zuqc gamh nziex taux naaiv. Yie mbuo horpc zuqc bungx hnyouv gorx mangc duqv taux norm ziangh hoc hnangv. Hnangv Yo^han gorngv nor, Ziouv aac, tov meih daaih siepv maah! Zaangc Diex, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ei Ziouv za'eix, Ziouv nyei ziangh hoc. Yiem Ziouv nyei ziangh hoc Ziouv zoux nyungc-nyungc dunh yunh, weic zuqc maaih mienh camv gorx corc mv gaengh haiz Ziouv nyei kuv fienx. Maaih mienh camv gorx corc mv gaengh haiz, zuov jienv ninh mbuo haiz taux kuv fienx, bun yie mbuo maaih qangx, bun yie mbuo longc qangx, dongh yie mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc gorngv Ziouv nyei kuv fienx mbuox taux ninh mbuo. Tov Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Ziouv longc yie mbuo gorngv nyei kuv fienx bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, ninh mbuo oix zuqc zipv Yesu Giduc. Se gorngv ninh mbuo mv haiz Yesu nyei mbuox, ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu mbuox, ninh mbuo haih heuc Ziouv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei mbuox, ninh mbuo mv haih heuc Ziouv. Weic naaiv yie mbuo nyei gong oix zuqc mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc cai, mv baac mengh nyei oix zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.